Talafalava o Atamua ala Samoa Entertainment TV mai pia ai si mai whaafonga. O toe whaailoa mai fo i le pulenga o tūlisia Samoa, le whaaono ai lea o na maua e le whale tali malo atu i Samoa, le Sea Breeze, o le whailonga tūlanga mua mua i le tali malo le lei, ai o le Oceania's Most Romantic Resort, po o le whale sili o na whao Sofia ai la ngona fia o le tūlisi i lo tātou i tūlangi. E le ngata i le nā, ai o le wha se furulua ai lea o tausanga so o avea ma se tasi o whale tali malo tau la mua i Samoa i le tū mātila o lan au onanga. O nei tūlanga aloa ia e pālota iai o fisa tūlisi lalulangi. O se tūlanga māua lunga wa susulu atu ai Samoa i le lalulangi mō tūlisi e sa ili ilia ia i tū ainga o tautua le lei. Ai nisi o tala, ua tanga iai nei le pulenga o le Samoa Airways e tatala lana lava i le vā masawai e pei ona sa māsani ai i tausanga ua tuanai. O le fuafuanga e pei ona whaailoa e le itu lau o le pulenga o tūlisi Samoa e tolu malanga i le vā yaso. O se awala e whaapea ona whaamalie ai ia tūlisi ia malatou e fia vave ona taunuu i savai. Nai lo le itu la e alua i le vaa i le se fulu minute i le Twin Otter a le Samoa Airways. E tolu vaa a Samoa Airways lea o lo tausia le vaa ma Amerika Samoa. Pei tai ua tāpena fo i malai va lele mota mo nā wha moe i malanga al Samoa Airways i sa la whai. Ua lata leono se fulu tausanga o le whapa a ngā Samoa ma Amerika. E ala iana tangata ngā lulu e fua po Peace Corps Volunteers e pe ona sauno ai le minista wa onga le fionga a seu ula yoane. I le whaatauto ina o le kulupu lona iwa sifulu whaa lea mo le taape tuai e a oa o le whaitau tusi ma le tusi whaapere tānia. Ma ia whaafitai ai le fisosoani a Peace Corps i le atina ina o le ngangana peretania i tutonu o a onga tūlanga lua i le tunu. O lo tal sangaina lea fisosoani o moli mawina o nisi o a onga e whauwha apitoa lava le fale e api ai le Peace Corps ma mauti noa e saunga le mu. O le lona lima i le nei o aso talu ona wha mautu le whengainga ma lea fo i wha au pōponga o volunteers o le wha tautonga lea na whaia i le maota o le University wa Samoa papai ngala ma awaia ti iai sui e pulenga o volunteers a Amerika ai o le matanga luenga wa onga. Ele ai se fiu o whana wa onga talavou i whaastala launga ma whautuanga whaipea. E tā ofi le wha mimisa i no fuanga whaitele ai maise o le taulanga. O le polenga i nei yanga o lo whaia pea. O le wha maite ane ai o ietu ai ngā wā mionga i le taimi o talinga malo i le māsina fau. O taua i misanga i le taulanga pei foi o na moli mawina ai la tamai nei. E tausanga atu ma le nganga wha alo. I tama mateine a onga o le tato wa onga o kolisio sangata Iosefo. Ua matuala ngona lava le wha no tele. Pe awa i atu le tūlanga o lea ngā i mai pēle tātou wa onga. I le mawhai lea o na tāo fiofia tūlanga le pū lea ma mio le mawhau. I tonu le taulanga o pia. Ua mai o na whaia nisi o whai unga, ma nisi fo i o tūlanga. E whaasalai le tātou wa onga ono le mea lava le nei o le wha misa. I no whonga whaitele ai maise le mawhau. I mea o lo o afi o aile aturu. Aua ngai mai lava ua whaatupu tele ina ma ua ngai se tūlanga tātou tele mana mia. E watu ai le tua lalo ia ma le upu le nei mo tama o ngā uma. O lo o lato whaia pēna nei tūlanga i tonu le taulanga o pia. Ua te tau o na tau fia nei. Ma e le tau whai atu le whaafongo mai a li pule ma tamai tai whai aonga. Ia se i autou sila ane.
E le matangofie le mai mo mai o le atunuu. Ai mai se fo inisi o a ongo o lato tausi le file mu, ma tausi le vana nofo, ma tausi le whea alfani. Aua ngai le tatou wa onga i tūlanga lepu lea, ma le leai o ni a mio e le tala whea ngai. E tu sai ma tama onga, ma mea umasa tatou wola ma awa o mai ei futia wa sola, ma so walu. Mai avatu ai fo i le nei fautuanga ma le nei tua lalo. I mātua o tama o ngā umal kolisio sa ngāti Iosefo. Se i tau sila ane mo tau vai o tau walo ma whanau, lea a fia i nei winga le mi ngao, winga le mawhauwhau, ma winga le tau pulea. Talo atu fo i le fionga i le li pule, tai nane li i matamai tai whaia onga, wha mole mole. Se i au tau sila ane, o le ale me wale mwhai ina whaise fufuanga, i ta maiti nei le mawhauwhau o te tau na wha tea ma le aonga pēr whai o lea. A wai whai i la tau a mionga nei, ia a tau wa lea o matua i tātou, i le mai mo mai e Samoa ma le atunu u atoa ma le tapua inga. E watu ai fo i le tālu sanga, i le ofisa o leo leo, tau fionga li komsina ma le mamalu o le tātou ofisa. Se e whaise fufuanga e ala i le tūla whono. Ina ia matua tau fia ma whaini fufuanga e o ai ma whau ta maiti nei. Ina ia lato i loa le mea tatau na tala whea ngai. O le whamisa ma le whatupu vevesi ma le ma whau ino whanga whaitele. O le soli tu la whono lea. Ele ngata o tama o ngā mai kolisi o lo ofuto ninga ai o le auta atua e whewa i li taulanga ia pia wa mai ta wina ai sa ilonga lava e o atu iai leo leo e whaafi le mu. Tala tuli loa lo te ena umai po ke titu u mo lianga a leo leo tu ua ia i le malili wai o tangata e to lua. O le to lua ua maliliu na a fia i manuanga tu ngā mai pulufana e au fia ile li leo leo ya peni ya mina perite ma le li no fua li. O le whalavelave lea na tupu ya yu la i so o aso ma tau fia i e leo leo le sunga tu o fasto outa i tanu malala. Peta e oli ipotia le Samoa Observer mai le whaamsinonga o talo sanga tu e tala i eitua ma tu watu le awanoa e tasi le vai aso e le whaamsino i le itua leo leo e talia ne ai i le talo sanga. Tā penanga le talinga malo e au fia i le tae ngā lapisi whaaltau sanga i le ansa tona i taluai mai loa ne ai le ave se o nisi o kalo ne lapisi mai le taulanga ai mai se no fuanga e sili o na tele ai le ota mai muli nuu i savalalo i le whaatalipasi. O whaamawina e o atu i le fitu wafe kilo kalama o lapisi po o plastic rubbish e au ina lea i le tausanga ai tele lava i a la vai ma le sami. O popolenga o whaalapoptonga o ngafa ma lea matafa yoi o le ao lapisi ma whaitau. Ona o leo o atu le i le sami ai e ia matoe o mai i tau sami a tangata e mamai ai. O le aunga o ngā ruenga wha mamanei o le ta watu i tangata o le tātua tunuu a afianga mai le wha la pisi po plastic ma le wha lau tele atu o le sila fia i a afianga mai le la fwa i o plastic po la pisi. Ua tapu ai foi o na wha o ngā i a plastic i le malayo tu li sili el fau lea ua tu wai le wha leo le malo ma le ofisa au tu o tu lisi whesanga i mamata fele.